aru saan, sul olnud raske aasta, võib olla rasket aastat, jäänud mõni veel, kuid õnnetum ju oleks ilma oma maata. Sul on see jõud ja sul on oma keel. Ma aru saan, ei ole nii kuis vaja, võib olla mudeneda palju veel käis, kuid tugevamaks teevad halvad ajad. Sul soovin head ja seni toeks sul jääb. Mitte et saaks olla moes, usun sinusse ja tean, ema, isa, tütar, poeg, mitte selleks ehk ei pea. Midagi on tähtsamat igapäeva elu olust, heita meilt ei ole aeg, aeg on tulla jõuluks koju. Ma aru saan, et kingitused ikka võib-olla oleks ise hoopis parem nüüd. Oh püha rumalust, kui asju ainult ihkab, su ilu pole selles palju nüüd. Ma aru saan, sul olnud raske aasta, võib-olla mõnel kirikuski meeles võidujooks. Oh pühad, pühad poeks, pühad maata, kui sul on raske, olgu raske koos. Mitte et saaks olla moes, usun sinusse ja tean, ema, isa, tütar, poeg, mitte selleks ehk ei pea. Midagi on tähtsamat igapäeva elu olust, heita meilt ei ole aeg, aeg on tulla jõuluks koju. Mitte et saaks olla moes, usun sinusse ja tean, ema, isa, tütar, poeg, mitte selleks ehk nii pea. Midagi on tähtsamat igapäeva elu olust, heita meilt ei ole aeg, aeg on tulla jõuluks koju. Täiesti tavaline Eesti juhtum, nii nagu kõik teisedki. Ja kas on üldse vahet ülepeakaela pühadel ja argipäeval? Vahe on sees muidugi, aga vahel võiks pühatuga rohkem argipäeval ja natukene argist on alati kõikides pühades sees, kõikides nendes sagimistes. Ja kui me varasemalt oleme kõiki kontserte alustanud sellise jutuga üldiselt, et kuidas Eesti naine tuleb koju peale rasket tööpäeva ja mees on talle katnud laua juba, see on tavapärane, eks ole. Ahini räägib narru, et see on tavapärane. Siis mängist ära seda mängu, mida me oleme nüüd viimasel ajal mänginud, et naine läheb koju. Mees võib jällegi mõtelda selle nagu enda seisukohalt vaadatuna. Naine läheb koju ja ta on harjunud sellega, et mees teeb talle need söögid ja värgid igal õhtul, aga sellel õhtul üünlad ei põle. Kaugelt juba näeb. Mõtleb seda, et äkki mees siis on teinud sale mingid toidud laua peale valmis, et üllatab teda kuidagi ja ootab teda ukse taga kuidagi soojimatud toa susib käe peal. Naine astub sisse, koju, sulgub ukse, mees ukse taga ei ole. Ja toas on sellised külmad, jäised meretuuled, sügistuuled, nii nagu laulab ansambel Apelsin. Naine tormab kööki, köögis tühjus, läheb suurde tuppa, tühjus, ainult sügistuuled. Istub diivanile, paneb televiisori käima ja televiisorist tuleb täpselt seesama Türgi seriaal, mis eelmiste juurde on. Teine osa, aga mitte midagi pole muutunud. Istub siis see naine, mõtleb, et elan siin Eestis, vaatan seda Türgi seriaali ja see ongi minu jõulud. Kuni äkki tuleb siis õlgedele, tulevad sellised käed, talle meeldivad käed ja algab selline mašaas. Neil on kinnastes käed ja kõigepealt Eesti naine mõtleb muidugi, et jõuluvana. Aga siis ta tunneb ära, et need on talle tuttavad käed juba ammusest ajast. Ja algab selline vasalemmakandi mašaas, mis kestab vähemalt minut 20. Ja siis ühelt poolt naist tuleb selline peentandlik, kus peal on õhkõrn koogitükikene, selline tõeline gurmee koogitükk. Mitte selline koogitükk, millest sa ennast täis sööd, vaid see, millest tõesti maitsid, mis maitseb sulle erakordselt hästi. Ja teiselt poolt on sulle see armas inimene äkki sinu ees
televiisor läheb iseenesest kinni, küünlad lähevad kuusel iseenesest põlema ja toas ja siis see mees, kes võib-olla viimased 3 jõulu või 55 aastat või 3 aastat või pool aastat ei ole julenud ütelda ühtegi ilusat sõna. See mees, ja mitte nüüd ei Tõnu ega mina, vaid see teie mees laulab teile järgmise laulu. Me naerame, õhtu on juba veel jäätis täis külmutusta, täis loojuvat päikest saab tuba, kus näha meid segaseid kaht. Tilk murakamoosi on nina, said kõrvud ka soolased road. Need olen siis sina ja mina, meil käes olla lapselik load. Tee minuga nii, et kaoks mured, mind ära too kurbuste maad, too rahu ja pikemad uned. Ma tean, sina suudad ja saad, tee minuga nii nagu suvi, kui kohtume sadamakai ja laual on Hollandi tulbi ja Hiinast neil räägib bonsai ja teie ja Hiinast neil räägib võimas. Ja on omatud. Ka neil saia sisse sai paras, hea krõbesest küpsenu võis. Nii sa vaatad mu südame taha, mis tantsusid kohates lõi. Mind haaragi ja targasti taipad, ei mõttetult lahuta meid. Ma jäängi nüüd päriselt paika, me naerame veel, tee minuga nii, et kaoks mured, mind ära too kurbuste maad, too rahu ja pikemad uned. Ma tean, sina suudad ja saad, tee minuga nii nagu suvi, kui kohtume sadamakail ja laual on Hollandi tulbi ja Hiinast neil räägib bonsai. Tee minuga nii, et kaoks mured, mind ära too kurbuste maad, too rahu ja pikemad uned. Ma tean, sina suudad ja saad, tee minuga nii nagu suvi, kui kohtume sadamakai ja laual on Hollandi tulbi ja Hiinast neil räägib bonsai ja teie ja Hiinast neil räägib. Veel üks kord ja Hiinast. Ma saan aru ka, miks te koheselt kaasa ei olnud, kui see rida on iseenesest väga lihtne. Aga võib-olla sellepärast, et üldiselt meie kontsertidele satuvad alati targad inimesed ja teie seda kahtlemata olete. Ja ilmselt te siis teate ka seda, et bonsai tegelikult ei ole üldse mitte Hiina puhul, vaid ta on pärit Jaapanist. Ja see kultuur on aretatud välja Hiinast. Või siis on see vastupidi, inimesed selle üle üldiselt vaidlevad, aga meil on olnud sellised kontserte ka, kus ma vaatan, et kõik inimesed tõusevad püsti, laulavad kaasa ja üks koht jääb tühjaks. Ja ükskord ma läksin selle koha juurde, mis tühjaks jäi, üks selline natukene kurju olemisega vanem daam ja ma ütlesin, et tõuseb püsti, et laulu kaasa. Siis ta ütles mulle hästi vihaselt, ütles, et bonsai on Jaapani puhul. Aga see ongi niimoodi, et see on täpselt see, kuidas me selle maailma endale välja mõtleme. Vahel sa tahad olla kastis, vahel sa tahad sellest kastist välja saada. Parem oleks, kui käiksid ikka oma kastist välja. Vaadake korraks enda selja taha. Vaadake neid inimesi, kes teie selja taga istuvad. Vaadake külgede peale neid inimesi, kes teie külgede peale istuvad. Vaadake üle maailma ja eestlasest täpselt samamoodi on selline komme, et me räägime tihtipeale teineteist selja taga või kõrval. Räägime pidevalt, vaatame, mis seal teisel naabrimil paremat on või huvitav, kuidas ta seda asja endale lubada saab. Ja me tihtipeale räägime asjadest, millest me tegelikult ise väga hästi ei tea. Miks siis ei võiks siis üks Jaapani puu rääkida Hollandi tulpidele Hiinast? See on selge, probleem on lahendatud. See tähendab, et me kõik saame siin saalis kaasa laulda. Proovime. Ja Hiinast neil räägib bonsai teie. Peaaegu, aga arvestame sellega, et praegusel hetkel on aasta lõpp ja katsuge laulda sellise häälega kõva ja
sellise selge häälega katsuge laulda nii, nagu te armastaksite elada. Proovime kõik koos. Ja Hiinast neil räägib bonsai tegeb. Ja Hiinast neil räägib bonsai. Väga ilus. Tehke endale ennearvamatult suur aplaus. Ma mõtlesin küll, et järgmist laulu me täna ei esita, sest meie kontsertaeg on suhteliselt väike, aga vaadates teid, siis ma mõtlen, et miks ma ei võiks seda esitada. Kelle teist on ilus elu, tõstke käed üles? No veerand. Proovime, ma küsin korra veel. Ja siis mängime seda mängulist ka. Kelle teist on ilus elu, tõstke käed üles? No nii. Kellele meeldib siin kandis elada? See on huvitav nagu, et siin elada meeldib hoopis rohkematel inimestel kui nendel, kelle ilus elu on. See on väga hea märkis jäänud. Proovime veel. Kellel on ilus elu? Kellele meeldib siin elada? Me laulame teile sellisest kohast, kuhu me täna öösel saame ilmselt minna ööbima, see on Dirhami ja Dirhami sadam. Aga teie ärge mõtlege Dirhami peale, vaid mõtlege oma kodukandi peale või nende koduaedade või väikeste tubade peale, kus teile meeldib väga olla, kus teie tunnete ennast hästi ja kus teil on võimalik näha neid inimesi, keda te päriselt näha tahate. Ilus elu. Paneme pead käima kõik nii. Kõik need, kellele meeldib elada, peab käima. Kõik need, ütlen nüüd paremad, kõik need peavad käima, kes on käinud vähemalt, sina on vabastatud, ma arvan siis. Et kõik need, kes on vähemalt 3 aastat koolis käinud. Laulu lõpuni. Panen maasikad su peole ja siis jooksen kiiresti, mis sest et aega on. Meie päevad pole võetud lihtsalt tuulest. Nimed liivad või siis suure linna torn. Tood kohvi lauale ja muu veel lisaks kõigele, mis peidus silmades. Omavahel ja meid keegi siin ei kuule. Antud aega olla teineteisele. Need on hetked, mille nimeks ilus elu, naeratused unest ärgates. Mida tundsid, kui ma sinu juurde tulin, mida mõtlesid mind lõpuks märgates, mida mõtlesid mind lõpuks märgates. Hommikud on tihti teiste õhtud meie moodi, teistele on öö. Mõelda parimat ja unistada suurelt, see on meie kõigi kummaline töö. Need on hetked, mille nimeks ilus elu, naeratused unest ärgates. Mida tundsid, kui ma sinu juurde tulin, mida mõtlesid mind lõpuks märgates, mida mõtlesid mind lõpuks märgates, mida mõtlesid mind lõpuks. Kui me endisse kohale jõudsime, siis me küsisime korraldajate käest ka, et huvitav, et kas on antud hetkel enam jõuluaeg, et kas saab jõululaule laulda või jõululaule ei saa laulda. Siis nad arvasid seda, et teil on ikkagi aastaliku pidu, et võib ikkagi mõned jõululaulud laulda. Ja võib-olla osad inimesed on siin pettunud või laulda ühtegi traditsioonilist jõululaulu, sellepärast me laseme teil need laulud kõigil endale ära laulda. Pakkuge mõni jõululaulu näiteks, julge. Te ei pea mind kartma, me oleme mõni aeg siin olnud, nii me oleme põhimõtteliselt teie valla elanud juurde. Pakkuge julgelt. Muidu see võib kesta tundi selline vaikus. Kuidas? Valged jõud, laulame valged jõud. Taas saab valged. Teie nagu laulate. Taas sajab valged. Hall on
algust saab pea ja teie. Tublid lapsed. On pilvis see kuu peitnud, ei tähti muista taevaga, kuid kui lapsed Teil tuli väga hästi, kuidas palun? Pakub julgelt. Mõni traditsiooniline täiesti. See laul, kella hääl tuli puhul. Teeme ühe hääl seda. Praegu. Sõnu tead ikka või? Kella hääl me alusime ühe sellise jõululaulu, mis läks ka kunagi 4. klassi õpikusse ja kui seda meie kes küsiti, siis ma olin rõõmuga nõus, aga siis ma hakkasin mõtlema seda, et selline laul 4. klassi õpikusse, siis ma loodan, et mitte ükski 4. klassi või väiksem laps või keegi elu sees ei pea tundma seda tunnet, millest ma selle laulu kunagi 99. aastal kirjutasin. Ja mitte ainult jõulude ajal me lihtsalt räägime sellest teemast rohkem, aga kindlasti teate kedagi, kes on aasta lõpus kuidagi üksinda. Ja see pole saladus, me kõik aeg-ajalt tunneme ennast üksinda. Isegi suures rahvasummas me võime tunda ennast vahe nii üksikuna enda mõtetega, enda tunnetega. Kui te teate kedagi, kes on aasta lõpus kuidagi üksinda, ärge kartke võtta telefoni ja helistada. Isegi kui see reaktsioon, mis te vastu saate, võib olla esialgu natukene mahul, siis uskuge mind, et teete selle kõnega, kus te küsite lihtsalt, kuidas sul läheb, rohkem head kui halba. Sellisest tundest. Aega tumma mõõdab kell, jäljed lumi katab maas. Suures jõulusaginas kaduma mul oled läinud sa. Nüüd siis alles avanenud, ootajad, kuid jah ma tean, sinna, kus nüüd läinud sa, loodan, et on sama soe ja hea. Vaikustoas, soovid reas, mõtted head, on segi peas, ootan sind enne veel
katab talv, jäljed teed, üksinda said tead, jõulurõõm poole pealt lõppeb ja ma soovida, sul ei saa veel häid, nii häid, häid, nii häid. Kingitust kui avaden, külmad käed on kindlad maas, suures jõulusavinas, unelmates sind ma leian taas. Kui aknaroodult vaid ennast näen, ootajat, kuid jah ma tean, et unistada sinust on, vabanda kuid hullu pööra hea. Vaikustoas, soovid reas, mõtted head, on segi peas. Ma ootan sind enne veel, katab talv, jäljed teed, üksinda. Meil on 2 sellist laulu, mida me oleme esitanud absoluutselt igal kontsertil ja meil on täna valik teha, et kumba me nendest laulame, ühte nendest ei laula, seda ühte peate siis tulema meie järgmistele kontsertidele kuulama. Aga ühte me nendest laulame ja selle ette alati toimub selline teatav küsitlus või rituaal. Tõstke käed üles need inimesed, kes peavad ennast linna inimesteks. Ega vähesid, väga märki, see on täitsa okei, kui mõni elab linnas. Me ei pane seda otseselt pahaks. Kes teist tunneb, et nad on rohkem nagu maainimesed? Järelikult ülejäänud kõik maainimesed, ma jätkan seda. Lähme nüüd küsimustega natuke spetsiifilisemaks, et kes teist on kunagi tööd teinud? Kas küll käib üles? Okei. Kes teist kunagi maatööd teinud? Sellega see on alati nagu, see alati eestlane alati siis tõstab käe maatööd ikka on teinud. Kes teist kunagi labikud käes hoidnud? Kes teist on kunagi reha reisunud? Valdav enamus eestlasi on seda tööd teinud. Kes teist on kunagi riigivara reisunud? Meil on seltskondi, kus inimesed, me teame, et nad võiksid tõsta, aga nad ei tõsta, aga on ka sellised seltskondi, kes järjega vargimatult. Kas teist on keegi, kes on pidanud katkise muruniidukiga palaval suvepäeval muru liikma? Vihkati ka rohtu liikma? Nõukogude aegse tekikäärtega hekki lõikab niimoodi, et need nukid on marrastel. Neid kõiki töid on vaja väga-väga teha, et aed oleks ilus, nii aasta lõpus kui aasta alguses. Ja täpselt samamoodi, kui on koduaedadega ja kodudega, samamoodi on inimestega. Kui me täna siin ilusad aias teiega koos oleme selles väikeses toas, siis ma midaks nagu uskud seda, et teie aiad on väga korda tehtud, sest aiaga on hea see, et sa teed hommikul juba hakkad töödega peale ja õhtul sa võid mõnda tulemust juba hästi näha. Ja kui need aiad, südameaiad on teil korda tehtud, siis saab toimuda järgmine mäng, millest võivad sündida sellised väikesed ingrid, kes teile täna siin ennist esinesid. Ma kaotasin sind juba koju hakul, nüüd palja jalu jooksen raduneid. Soe suvekuul ei õiget suuda paku, üks väike pilv ei teada vastuseid. Pea segamini kui ikka metsatukas kõrv püüab samblal samme tabada. Suur mees sa vist ei näe, kuigi panutab, et ärkamise maha magasta. Sõstra põõsaste vahet leian sind võile peos. Päikses aega meil kahel, teeme siis väikese peo. Sõstra põõsaste vahet leian sind võile peos. Päikses aega meil kahel, teeme siis väikese peo. Ma kaotasin sind keset päeva kullu, võib-olla kuskilt mind sa piilusid. Suur mees kui uues koera moodi ulguse väikese lapsuse piilusid.
hirm. Kuid muidu ikka viisakas ja vagur silm pilkus ilmselt oli näinud sind. Sõstra põõsaste vahelt leian sind võile peos. Päikses aega meil kahel, teeme siis väikese peo. Sõstra põõsaste vahelt leian sind võile peos. Päikses aega meil kahel, teeme siis väikese peo. Ma kaotasin sind veidi enne õhtut, sest jäi vist enda mõtteid vahtima. Kui õnnestune hiisäki kõhtu sind tuleb jälle tulla jahtima. Ööpõlvel magas nagu oodatus, kui kandadele andsin kullu. Ei aidanud mul tukkadega tutvus, vaid varest raaksus ja see oli julm. Sõstra põõsaste vahelt leian sind võile peos. Päikses aega meil kahel, teeme siis väikese peo. Lihtne, laulam kaasa. Sõstra põõsaste vahelt leian sind võile peos. See kõige tublim laulja laulab muidugi kaasa, see on kohe selge. Aga tea mida sellest võiks laulda suurem. Põhimõtteliselt on see nagu laste lauluga, siis ma arvan, et me võiksime kõik koos kaasa laulda. Tagumised read ka. Me näeme neid väga hästi hoolimalt enda üha kehvemini nägevatest silmadest. Ja Tõnu muuseas väga hästi näeb, Tõnu tihtipeale tuleb lihtsalt mind hääle järgi ära. Saab aru, kas olen mina või näiteks Jaana Kass või keegi teine. Aga katsume teha nii, nagu me iga kord teeme liigutustega. Me oleme pannud tähele, kui inimesed saavad mingis mõttes heas mõttes lasteks tagasi muutuda, on neil kergem laulda. Ja me palun teid kõigil koos teha, sellepärast, et see lühendab tunduvalt laulu kestvusaega. Proovime kõik koos. Sõstra põõsaste vahel, näitab sõstra põõsad nii julge. Isegi kui te kunagi ühegi kontserdil oli neid kaasa, teil tehti julgeid kaasa. Seepärast, et muidu me peame teil pärast rääkima loo, mida see kõik kaasa toob. Proovime kõik koos. Sõstra põõsaste vahel leian sind võile peos. Ja võililli andes mõtelge kellegi väga erilise peale. Ja siis läheb väikses aega meil kahel. Teeme siis väikese, kuidas meil ilme näidati? Ei mäleta. Aga me näitame, kuidas 2 korda on Saaremaa meil näidatud näiteks. Need on meil selgelt meil, sest saarlastel on alati mingi folkloorne element, mis läbi käib. Üks oli siis, teeme siis väikese peo. See oli Kuressaares. Ja Soela sadamas näidati meile, teeme siis väikese peo. Need lainetus on sees. Üks tuntumaid lugusid, mis meile on näidatud, on Karksis ja nüüd on tänaval näitatud kõik nii, see on nagu Karkse folkloor. Teeme siis väikse peo. See on natuke imelik. Siin samas lähedal Kalju laval näitas üks naisterahvas meile kunagi pidu niimoodi. See on täiesti arusaamatu, mismoodi see pidu käib. Igatpidi Valgas on meile niimoodi näidatud ja minu viimase aja lemmik on üks väike tüdruk näitas Meeri külas, hästi väike Eesti küla, näitas pidu niimoodi, teeme siis väikese peo. Ja siit edasi muidugi hea minna aplausi peale kohe üle. Ja kui te vaatate vahel teates mõnda igavat etendust, teised kõik hästi viisaka aplausutavad, siis te võite täiesti vabalt niimoodi teisi närvi ajades isegi teha sellised suured aplausud. Proovime korraks seda liigutust teha. Ärge pange tähele, mis teie kõrval istub korraks. Proovime. Teeme nii, teeme siis väikese, jah, niimoodi käed kokku ja siis käed hästi laiali, ärge ja siit läheb aplausi peale üle. Ja siis kui me tundub kaotudas mitte kellegi, me isiklikult ei taha kellegi liiga teha, Olustusele koolidirektor näitas pidu kunagi nii. Siis me mõtlesime seda, et kuidas on võimalik, ma sain aru küll, et augustikuu oli, kool veel ei käinud, aga laste nähes, ma ei tea, kuidas on nimed võimalik näidata. Ja alati tuleb, kui te töötate tähtsatel ametikohtadel, siis te alati peate jälgima seda, et kui lapsed on teie ümber või midagi sellist, et siis tuleb hästi väikeseid liigutusi näidata ja pange, aga ühesõnaga meil oli hästi igaväiklik vanamoodseid liigutusi. Kuni üks vanem pedagoog, mitte et ta oleks tahtnud liigutust näidata, tegi sellise liigutuse. Ühtist tolmu või misarat prilliklaasi tagant. Siis ma mõtlesin, see on täpselt see, kuidas õpetaja saab näidata pidu. Sa ei saa näidata suuri liigutusi.
ja pange tähele, nüüd koolivaheaeg on natukene aega käimas, see ei kesta väga kaua. Kui tuleb teid siin näiteks Vasalemma vahel, näete 2 pedagoogi kohtuvad tänava peal. Pange tähele, üks ütleb teised täna õhtul minu juures. Ja tuleb mul pidu ja ma olen väga palju pedagoogide pidusid näinud. Muuseas, üks pedagoog istub siin minu kõrval, Tõnu Mäike, tehti tal sellest aplausita pedagoog. Ja kuidas me võiksime täna siin selles ilusas saalis, selles ilusas väikses toas pidu näidata? Hästi julgelt, tõesti ei pea meid küll lävenema. Niimoodi, suurelt. See on natuke muidugi võib neid jälle neid kõrvalistuja natuke häirida, aga see on liigutus. Aga mis nii? Teeme siis väikese, see on nagu mõtled nagu, mõtleme natuke kõigepealt. Teeme siis väikese ja siis teeb eestlane peo. Proovime, kõik liigutused järjest ja katsuge jõudumööda kaasa lauda. Proovime. Sõstra põõsaste vahelt leian sind võile peos vahel. Väikses aega meil kahel teeme siis väikese peo ja teie leian sind võile peos kõva häälega. Väikses kahel teeme siis väikese peo. Jätke meelde, järgmine kord, kui on selline aastalõpu pidu, ta saadab teil kõigil tahvelarvutid, teeb seda liigutust. Vaata, kaamerast. Pidu on tulekul. Ma kaotasin siin heledasse öösse, oks murdus, aga ikka oli vant. Sai sukelduda heinamaamiljöösse suurhuldelt varastatud taruvaid. Koos kitsedega udumeres ujun vett rebasega kraavi perveljoon. Ei paista kuskilt sinu kutsub kuju, vaid ämplik kõrva taha võrku kohu. Ja siis koos sõstra põõsaste vahel leian sind võile peos. Väikses aega meil kahel teeme siis väikese peo ja teiegi koos. Põhimõtteliselt kõik peab kaasa. Aplaus teile selle eest. Aga siit üle saali vaadates mitte just kõik mehed ei teinud kaasa. See on täiesti loomulik, sellepärast, et Eesti meestel üldiselt on väga raske elu. Ja mingid teised 2 tüüpi ei tule ka ütlema muidugi, et mis liigutusi ma kaasa teen. Kui mina istuksin näiteks publikulgas, ega ma kohe ei teeks. Ma mõtleks mitu korda järgi, aga see situatsioon võib lõppeda, ma räägin lihtsalt nende kogemustest. Et võib lõppeda niimoodi, et kontsert lõpeb ära, on head söögid, suupisted. Te mõtlete seda, et oli hästi tore aeg. Nägite jälle neid inimesi, kelle kõrval te elate ja lapsed esinesid väga hästi. Erakordne klaverikontsert. Uus pilkus armsalt ja soe oli olla ja toidud olid mõnusad ja jõululikud ja aastalõpulised. Siis tuleb meelde, et mingi 2 tüüpi esinesid seda nagu. Üks oli siukse mingi lokkis peaga, mängis seda klaverit. Ja siis mingi lühike vend veel, seal olis mingid sõstrakoste vahel laulu. Mõtled ja mõtled. Ja naine oli juba auto kees ära sõitud, siis ta ütleb seda, et kuule, et tule mulle hiljem järgi. Ja te jalutate, teete aastalõpu jalutuskäiku. Ütlen, et te ei elagi üldse mitte Vasalemmas ega Keilas, vaid elate kuskil Rapla kandis. Naine selle varad ja mõtlete, et mis see Raplas viisakuses on ja mõtlete neid jõulumõtteid ja mõtlete, et kui tore oli ja siis mõtlete nende 2 tüüpi peale ja siis jõuab äkki mõttesse selline hetk, et see sõstrakost vahel laul, et kas ta laulis selle laulu nagu minu naisele. Ja siis Eesti mees läheb vaikselt närvi. Eesti mehe närv hakkab tavaliselt peale maksast, läheb minul. Me hakkab käima mööda keret ringi, käib neerudest läbi, kopsudest läbi, südamest läbi haiget natukene. Ja siis erinevaid teipidi jõuab lõpuks vähem. Ja siis Eesti mees saab aru seda, et tema on õige mees laulma enda naisele seda sõstrakostaste vahel laulu. Hoopis parema viisiga, hoopis selgemini ja sa hakkad jooksma enda kodu poole. Ütleme siis Rapla, jah. Vasalemast Rapla poole võtate selge sigi, lähed läbi metsad
tõmbavad 2 lehte laiali, nii nagu piibliraamatus meri. Sa tormad läbi soode ja rabade, sa oled natukene nagu samlaga kaetud, sul on natuke kuuseoksi kõrva taga. Ja kui esimese hooga, kuna sul on nii suur kiiret koju jõuda, avastad sa seda, et sa oled äkki Tartus, mitte Tartus, Türil näiteks. Tartu on liiga kauge. Türilt jälle Rapla poole tagasi. Jõuad kodu juurde, lööd ukse lahti, nii nagu Taigar 5, hästi aegklubis. Astud tuppa ja su naine tuleb just kõrvalt toast ja ta on tulnud näiteks just sellisest saunast, kus ta on imeilus ja see ei ole enda naist mitte kunagi nii ilus alla näinud. Ja siis Eesti naine teeb midagi sellist, mida võib juhtuda ainult väga heades Hollywoodi filmides. Aegklubis ta teeb juba peaga niimoodi. Ja juuksed lendavad õhus ja vihma või veepiisad moodustavad sellise sinimustvalge vikerkaare. Ja siis Eesti naine teeb midagi väga ajaloolist, ta võtab enda kunstripsmed eest ära ja kunstripsmed on Eesti naise läinud sellepärast ees, et varjata enda loomulikult pikemaid ripsmeid, 3-4 meetrit ripsmeid teie toas, kõik Rapla kandi ja Vasapalemma kandi linnud tulevad naise ripsmetel laulma ja mees paneb enda käed valmis, et laulda selle sõstrapõõsaste vahel laulu paremini kui heas, keegi on seal teinud käed valmis. Äkki ära, sellepärast, et naised ei oska meie salasõnumeid lugeda. Teeme nüüd ühe sellise versiooni, kus Eesti mees vabaneb selle paisu tagant ja Eesti naine saab sellest ka väga hästi aru. Paneme kõik valmis, julgelt, ärge häbenege. Siin pole tõesti mitte midagi häbiväärset, see pigem on see auasi, kui te kõik laulate teineteiselt seda laulu. Käed ette. Sellepärast, et kui kiirelt peale tuleb eestlastel, siis see tuleb äkki. Siis see kaob sekunditega. Pange käed ette, julgelt. Sama situatsioon, mees lööb ukse lahti, naine kõrvalt toast, juuksed, ripsmed ja siis Eesti mees nagu suur kevad tormab tuppa. Sama situatsioon. Pange käed ette valmis, siis see tuleb äkki. Sõstrapõõsaste vahel leian siin põlile perus. Väikses aega meil kahel teeme siis väikese peo ja teie sõstrapõõsaste vahel leian siin põlile perus. Väikses aega meil kahel teeme siis väikese peo. Teie teeme siis kõva häälega, teeme siis tehke endale suur aplaus. Palju laule oleks teil täna laulda, aga kuna me ei taha teid väga nukraks täna kuidagi muuta siin, siis oleks kena enne igasuguseid desserte ja head ja paremat laulda teile üks selline magus laul, sest ilmselt sellist kibedust ja soolasust on argipäevas niigi palju. Ja siis oleks erakordselt hea, kui kas mõni lähedane inimene oleks sulle nagu magusmaa või sul endal peas oleks välja mõeldud selline väike nurgakene, kuhu sa korraks peitu poed ja kui sa sealt tuled argipäeva tagasi, tundub kõik jällegi magus ja ilus ja täiesti elamisväärne. Et saada sellist ühtsustunnet, siin ennist räägiti liikmisest ja kõigest sellest, aga kõige tähtsam on ikka need enda inimesed su kõrval. See on alati kõige ahus. Ma mõtlen seda, et te istud ilusasti ridades siin, arvan, et see ei ole raske, võtke kõik kätes kinni. Mitte ridade vahel, aga nagu read. Ridades inimesed võtke lihtsalt käes kinni, nagu oleks sellised väikesed rahvaketid. Ilus. Ja kõik kui kaasa niimoodi mõõdukalt, mõnusalt, jõululikult nagu kerge tume helvet, mida näha ei ole. Julgelt. Katsuge kõikuda kaasa niimoodi, et keegi liiga ei saaks teha või teistele. Kõikuge mõnusalt kaasa. Ja mõtlege, kui oleks olemas kusagil selline küla, alevi, vald, linn või maa. Täpselt selline. Mõtlege. Ühes magusas linnas on šokolaadist alleed, daamidel marmeladeed, sõrmustel uhked dražeed, härradel mõrudaid mõtteid, polegi paberil reas, vahtlitest arveid on õhtul,
süüa nii lõputult hea. Saadan sul sealt maalt ma kirja, sinna, kus hall argipäev. Loodan, et veel pole hilja, loodan sind ma kordki veel näin. Saadan sul sealt maalt ma kirja, karamellist tempel peal. Loodan, et veel pole hilja, teasid igatsen seal. Kohvikus martsipan laual, ootab sind värske kakao. Glasuuris mandlites kellas, aeg lihtsalt ära ei kao. Küpsistest majades iial, kurbust ei leia sa eest, sest uudised rosina raadiost on vaarika kahust ja meest. Saadan sul sealt maalt ma kirja, sinna, kus hall argipäev. Loodan, et veel pole hilja, loodan sind ma kordki veel näen. Saadan sul sealt maalt ma kirja, karamellist tempel peal. Loodan, et veel pole hilja, teasid igatsen seal. Kingiks too mulle sefiiri, too terve koorem kui saad. Vastu sul annan ma kallis, hoolikalt hoitud halbad. Saadan sul sealt maalt ma kirja, sinna, kus hall argipäev. Loodan, et veel pole hilja, loodan sind ma kordki veel näen. Saadan sul sealt maalt ma kirja, karamellist tempel peal. Loodan, et veel pole hilja, teasid igatsen seal. Teasid igatsen seal, teasid igatsen seal. Tehke enne mamma veel. Kontserdite lõpetuseks ja ma loodan tõesti, et me näeme teiega veel ja veel. Ja kui te kuulete, et me kuskil oleme, võite julgelt tulla meie kontserditele ja siis saate meie lauludega veel tuttavamaks, kui te juba nendega tuttavad ei ole. Ja oma kontserdit tavaliselt me lõpetame ühe kindla looga, selle nimeks on minu palve, aga siia ette ma loen enda sõbra Jaan Tammsalu ja Anu Raua raamatust, Anu Raua kirjutatud Hingede alguses kirjutatud palve 2014. Maistu palve, aga see võiks täiesti vabalt olla ka Vasalemma palve või mõne teise Eesti paiga palve. Ma loodan, et teil on olnud, hoolimata sellest, et me ennist laulsime raskest aastast, ma loodan, et selles aastas on olnud ka palju sellist, mis teid kuidagi rõõmsaks teeb ja teie meil ülendavad. Ma olen selle järgmise laulu puhul mitu korda mõtelnud seda, et kas seda on mõtet laulda, kas on inimesi, kellel seda laulu vaja läheb. Aga siis jällegi oled kontserdil ja vaatad, võib-olla mõnel inimesel seda siiski oli vaja. Igatahes meil oli teiega väga tore aeg koos. Kui tohib teid paluda veel ühte aplausi Tõnu Laikrile. Ma palun, muuda kõik koledus iluks, päikeselõõs jahedaks viluks, pimedus valguseks, lõpud valguseks, argus julguseks, rumalus tarkuseks, laiskus virkuseks, hoorus hooruseks, tuimus kirkuseks, kinnisus siiruseks, leidus kireks, üksikud üheks pereks ja kõik jaaniussid läheks taevalaotusse säravaks täheks. Palun hoia puudelabist,
kuni juure otsteni, vabast taevast põhjaveeni, vihmapiisast mereni, kevadkünnist lõikuseni, suveöödest talveni, väiksest soovist tegudeni, koidust õhtupalmeni. Anna meile oma aega, anna tarkust püsida. Võivad teised mind ju naerda, ma sinu käest saan küsida. Anna meile oma aega, anna teada armastust, sest kusagil seal teispool taevast on Eesti lootus ja Eesti usk. Palun hoia ema südant, et veel püsiks meie keel, lapsemeelsust lihtsalt küla, maad, mis saadud isadelt. Linna anna rohkem rahu, rahval ühte hoidmismeelt, liiga palju ilmselt palun, aga kõik see südamel. Anna meile oma aega, anna tarkust püsida. Võivad teised mind ju naerda, ma sinu käest saan küsida. Anna meile oma aega, anna teada armastust, sest kusagil seal teispool taevast on Eesti lootus ja Eesti usk. Eriti viimastel aegadel on sellele teemale tahes-tahtmatu tõmmatud meeletult palju tähelepanu. Ja eks on iga inimese enda otsustada, kuidas ta maailma tahab näha. Aga vahel tundub, et meil on liiga kergekäeliselt ära unustanud kõik need lubadused, kõik need tegevused, mida me tegime siis, kui see õhkõrn meile anti, sest vabadus ja armastus, need on kaks mõistet, mis on õhkõrnad. Ma vaatasin, et siin maja ees oli ka selline õrn jää lompida. Ja või kui te vaatate mõne järve poole või tiigi poole, siis õhkõrn jää, mis on seal äärtes, kui te lähete sellele sõrmepadjakesega pihta, siis see kas sulab või pudeneb miljoniks kristalliks. See on samamoodi nagu vanast õhtut tõstate pokaali, kogemata vastu parketti, kildeks. Ja neid kõiki kilde kokku korjata ja taas kokku liimida on põhimõtteliselt võimatu tegevus. Aga nii mulle tundub, et meil tihtipeale vabadusega kuidagi on. Et me unustame liiga kergelt ära, kui õhkõrn see mõiste ja see asi meil on. Vabadus on nagu selline gurmee koogitükk, nii nagu me kontseptit alustasime, mida sa kunagi ammu võtsid väikse lusikatäie ja see maitses väga hea. Aga tänapäeval mulle tundub, et me sõidame kõik veel suurel vaba õhu ja suurel lõbusel laeval ja keset seda laeva on selline pikk toidulaud ja ümberringi käivad ilutulestikud ja käivad need vaaterattad ja Ameerika mäed ja meeletult palju kloone jookseb ringi. Ja sa seisid seal laua ääres, talvik on ees ja sa krahmad seda kõike peale, mis seal laua peal on. See on suur Rootsi laud ja sööd seda vabadust nagu kiirtoitu, tundmata lõpuks igasugust maitset. Nii nagu see laevatoiduga tihtipeale juhtub, kui midagi saab liiga palju. Väga palju ma olen aru saanud sellest, et me võtame tänapäeval vabadust nagu suurt vabadust, armastuses ja vabaduses. Et vabadus tähendab ilmselt seda, et sa tohid teha ükskõik mida, sa tohid loobuda ükskõik millest iganes, sa võid teha ja armastada kõike, mis iganes pähe tuleb. Aga kui sul on vabadus antud, siis vabadus on tegelikult suur kiht ja see on seisus. Ja kui sul on antud seisus, siis seisus kohustab. Tihtipeale ma olen kuulnud selliseid ütlusi, et kellelgi on häbi olla eestlane või kuidagi tahaks ära minna. Ja siis ma mõtlen selle peale, et kui meid on umbes miljon või natukene üle ja meid on seni ajani maailmas vaja läinud, ja maailmas on erinevad kuningapojad või siis inimesed, kes arvavad endast natuke paremini kui
teised, siis miks ei või eestlased olla ka omaette seisus? Te võite vabalt homme hommikul ärgata üles ja mõtelda seda, et ma olen eestlane ja ma olen eraldi seisus. Eestlane olla mitte halvas mõttes on väga, väga uhke tunne. Tuleb jälle selline aeg, et jõulud lähevad mööda, aga ehk tulevad järgmised. Tuleb vabariigi aastapäev, tuleb taasiseseisvumispäev ja vahepeal võidupüha. Ja siis me kõik koos hüüame jälle, et jää vabaks Eesti merivõim. Mu isamaa, mu õnn ja rõõm, või laulab teisi ühislaule. Ja siis kindlasti keegi suurest nostalgiast tõuseb püsti pidulaudade tagant ja ütleb, et ükskord me võidame nii. Aga mõtelge selle peale ja pange tähele, kui ühel päeval peaks saama hetk, kui me enam ei võida. Palun hoia meie laule, sest neid vaja läheb veel. Raskeid aegu aiman kaugelt, aga need on juba teel. Tõstan pilgul loojangule, mis veel oskan lisada. Ükskõik palju ta on jätnud, mul on silmis palvepisarad. Anna meile oma aega, anna tarkust püsida. Võivad teised mind ju naerda, ma sinu käest saan küsida. Anna meile oma aega ja anna teada armastust, sest kusagil seal teispool taevast ja seda lade peab ju olema Eesti lootus, Eesti unistus. Ja kui me hästi järgi mõtleme, siis natuke rohkem armastust ei teeks meile kellelegi liiga. Aga oleks väga tänulik teile selle eest, et te meid täna vastu võtsite, et te meid üle peale kutsusite. Kui tohib paluda, tehke meie kutsujatele suur aplaus. Kui oleks teie vastu päris aus, siis vaadates teid kõiki ja seda väikest kontserti, vaadates seda, kuidas te kaasa liigute, mille peal keegi muutub nukraks, mille peal keegi naeratab, siis ma tahaks küll uskuda ja ma usungi. Ja ma arvan, et Tõnu ühineb ka minuga, et senikaua, kuni on olemas teiesuguseid inimesi, igat ühte siin saalist, igat väikest poogitükki, igat väikest aeda, senikaua on olemas Eesti usk. Ja me oleme teile selle eest rohkem tänulikud, kui ka antud hetkel ise oskate aru saada. Tehke endale suur aplaus. Ja me lõpetame enda kontserdi, meil oli kokkulepe selline, et lõpetame selle sama looga, mida laulis see imeline noor lauljatar enne meie lavalkulemut. Ma loodan, et me ei raisanud kuidagi aega. Ma soovitan tulla meie teistel kontsertidel ka, need on natuke pikemad, nad on 4 tunnised sellised suhteliselt igavad. Need võite julgelt tulla. Hetkeks vaibub valgus, hetkeks kustub kära, astud mööda õhku, mälestuste täna, äratundmisrõõmsus, aja taandumine, selles imeaias, sinust sünnib ime. Sillal langeb pisar, tajumata ilma, suurelt väike kaotus, päike ohkab hilja, esimene sõna, päev täis ootamisi, kõike sa siit haaraks, mõtled endamisi. Tõnu Läkrem. Tantsin mööda tuuli, naeratus veepeeglis, lipsad läbi purist. Silmad veel kord sulged, pihus kuuled hääli, ise uskumata, kõike seda väärid. Peagi käes on õhtu, koju kiirelt rutad.
on rõõm ja kurbus segi. Naerda või siis nutta, on mälestustest värav. Käes veel lemmikleelu. Pilvent langeb sulle. See on minu elu. Me soovime teile ilusat elu, uut aastat head. Me väga täname, et sa lausid meie laulu veel ilusamini, kui meie suudaksime seda eales esitada. Tehke enda kodukohale ja enne selle suur aplaus ja tulge meie kontsertile. Võtke lihtsalt kätes kinni. Viimas korda, nii jube kui juba ei ole. Katsuge leppida need inimesed, kes teie kõrval on. See on raske. Võtke kätes kinni isegi siis, kui nagu ma tavaliselt ütlen, et võtke käes kinni siis, kui teie kõrval istub absoluutselt ebameeldiv inimene. Homme on meil siis 29. Jep. Homme on 29, homme on seda Viiumaale. Aga teie võib-olla hommikul jalutama enda perega või armsate inimestega või üksinda ja siis vaatate, et on üks põld siin samas Vasalemma lähedal ja põllu peal on üks uks, täiesti ebareaalne uks. Täiesti ebareaalne, lihtsalt välja. Ja lähete ikkagi uudisjõust ukse juurde, teete ukse lahti. Ja nii nagu ikka jäävad paremad kõik teie lemmikmaitsed. Kas siis see kook, mis vanaema on teile teinud kunagi või ema tehtud kissell või vanaisa mesilased saadud mesi või kõik need lemmikmaitsed, mis teil on läbi elu kuidagi juhtinud. Seal toas on koos kõik lemmikraamatud, mida te olete eales elus lugenud. Isegi kui seda on ainult üks, aga see raamat on seal kohal. Seal toas on teil võimalik näha kõiki neid inimesi, keda te päriselt näha soovite. Seal toas on kindlasti koos kõik armastused, mida te olete tundnud elu jooksul, aga ennekõike see kestev, mis teil praegusel hetkel suurelt hinges on ja loodetavasti jääbki. Ja seal toas on need laste joonistusbloki lehed. Natuke paksemad sametised, et kui sa võtad pliiatsi ja joonistad sinna midagi peale, siis see asi, kui sa väga soovid seda, saabki olema. Tahate näiteks tassikest head kohvi, joonistate tassikest kohvi, ongi tass kohvi. Tahate näiteks ilusat jõulupuud, joonistate jõulupuu, ongi jõulupuu. Tahate sõstrapõõsas, mingi nimelikul põhjusel. Joonistate sõstrapõõsas, ongi sõstrapõõsas. Ja seal toas on koos kindlasti kõik suved, mida te olete läbi elanud ja kõik need suved, millal te olete igatsenud jõule ja kõik need jõulud, millal te olete igatsenud suve. Ja me soovime teile, et need jõule ja suvesid oleks teil ees veel erakordselt palju ja need oleks ilusad. Proovime nüüd lõpetuseks laulda kõik koos. Siin korraga on kõik need suved koos. Siin korraga on kõik need suved koos. Proovime veel kord. Siin korraga on kõik need suved koos. Tublid lapsed. Sinu sõõrmetel paitusi tunnen ma siin, täisku kiiri, kui teame, mis teha. Mõni naertus nukker ja väike kapriis, päevad kui jäime koos mõtisklema. Meie meeletud eined lubamatumad teod, lillelõhnad ja küünalde paha. Tilgatumad pokaalid üsna vaikivad peod, mersoola, mis pudenes maha. Siin korraga on kõik need suved koos, üks algupildi tead ei lõppegi. Siin korraga on kõik need suved koos ja lahkuda nad näen ei mõtlegi. Üks algupildi tead ei lõppegi. Siin korraga on kõik need suved koos ja lahkuda nad näen ei mõtlegi. Sinu naeratust hommikul sõrmedel näen, kurja unenäo kurdusid silu.
ammuse laulu ära kuulnud refrään, mis on ometi täna just ilus. Meie ärkamisajad ja uinumislood veidi kooki ehk juurdegi paluks. Kujutelavad plaanid minu lemmik šansoon, ülrõõmus ja lõikavalt valus. Siin korraga on kõik need suured koos, üks albumide ajal ei lõppegi. Siin korraga on kõik need suured koos ja lahkuda nad näe, ei mõtlegi. Teie? Üks albumide ajal ei lõppegi, natuke julgemalt. Siin korraga on kõik need suured koos ja lahkuda nad näe, ei mõtlegi. Võimsalt. Siin üks albumide ajal ei lõppegi. Teie kord. Siin ja lahkuda nad näe, ei mõtlegi. Üks albumide ajal ei lõppegi. Siin ja lahkuda nad näe, ei mõtlegi. Ja lahkuda nad näe, ei mõtlegi. Ma tegelikult lähen laulma keelesse praegu šansoonide kava, kui tahate kuulama tulla küll üheks. Aga üldjoontes ma soovitan nautida seda teie seltskonda ja suupistit. Me väga tänan teid ja taas.